sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalatu wassalamu ala sayyidil awwalin, sayyidil akhirin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nyak ho teuh, nyak hai. Sunat ketika na ureuëng meuseulaweuet keu Nabi, sunat taseuôt sallallahu alaihi wasallam. Tiga teuk. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hadirin, gurée-gurée, para ureuëng chik sekalian, para jamaah, para pencinta Allah, perindu Rasulullah, muslimin muslimat, pendengar dakwah, beu Allah bri syuruga. Mari pujoe miring syukur hantom pri tiep uroe sabe, tiep saát, tiep masa, tiep kutika kita ucapkan kepada Allah yang Maha Kuasa. Ateueh curahan dan limpahan nikmat, rahmat, taufik, hidayah dan kasih sayang-Nya lah hingga bak malam nyoe Allah mantong neukeubah iman lam dada. Mantong neubri ulée neuyue seumiki, óh neubri hati neuyue timang rasa. Óh tapiki-piki, óh tatimang-timang, hana treb geutanyoe udeb lam donya, hanya siblit dan seumeuntara. Lheueh nyan ka tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Óh tapiki-piki, óh tatimang-timang, le that ka desya nyang ka peureunah talakukan, dit pula keubajikan nyang peureunah talaksanakan. Maka hingga bak malam nyoe, geutanyoe tatinggaikan teumpat, tatinggaikan segala aktivitas, hadir bak rumoh Allah nyang mulia raya nyoe. Maksud dan tujuan hana laén, meuiréng tajak peuringati uroe lahé Nabi, pula tajak peusapat amal keubajikan dan dang tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem, mari geutanyoe kirém, keumudian geutanyoe iréng keupada pangulée alam, pangulée Adam, pangulée manusia, Muhammad Rasul Mustafa. Sidroe rasul nyang neukirém lé Allah, seiréng deungon neuyue ba agama, neuyue ba akhlak, neuyue ba fikih dan neuyue ba tasawuf, supaya roh lam beuribadah keupada Allah, meuakidah lagée peutunjuk agama. Sekalipun hana pernah taudeb bersama Rasul, sekalipun kita tidak pernah menatap akan indah wajahnya yang mulia dan bahagia, akan tetapi dengan mengingat sejarah perjuangannya, pula dengan memperingati hari kelahirannya, maka geutanyoe bertambah cinta pula kepadanya. Sibarangkasoe cinta keu Nabi, sibarangkasoe takzim keu Rasul, esok di Yaumil Qiyamah akan mendapatkan syafaatnya. Ketika geutanyoe mengharapkan akan kasih sayang tiada lain dari kasih sayangnya Allah, óh taharapkan syafaat tiada lain dari syafaatnya Baginda Rasulullah, maka Rasul akan neubri syafaat kepada umat yang cinta dan takzim kepadanya. Sehingga nek-nek geutanyoe tempo dilée geukheun lam pantôn-pantôn, takzim keu gurée meurumpok ijazah, takzim keu neung mah meurumpok harta, takzim keu Rasul meurumpok syafaat, takzim keu hadarat meurumpok syeuruga. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang ka hadir bak malam nyoe mandum, mandum beumeurumpok syafaat na. Amin ya rabbal alamin. Kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian. Takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada gurée geutanyoe bersama, Abi Imum Raja Masjid. Yang mulia dan terhormat kepada pimpinan gampông, Teungku Geuchik, Teungku Imum Meunasah, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, gurée-gurée kamoe, para pimpinan dayah, para pimpinan balai pengajian, gurée-gurée, teungku-teungku, baik gurée nyang na di gampông nyoe atawa gurée-gurée nyang na di gampông nyang laén. Karena sidumna pun keberhasilan geutanyoe bak uroe nyoe mandum beureukat peujuangan dan peungorbanan gurée. Nyang presiden ka jeuet keu presiden, gubernur ka gubernur, bupati, wali kota, troh bak camat, hingga geuchik lam gampông, gurée-gurée, teungku-teungku seumeubeuet, pimpinan-pimpinan lainnya, nyan mandum beureukat peujuangan dan peungorbanan gurée, sehingga nek-nek geutanyoe tempo dilée geupeutamsi, geupeuibarat, peue geukheun lé nek, gurée ibarat payong. Teumpat meulindong óh ujeuen teuka, gurée ibarat lampu ngon peuhu watée malam tiba, gurée ibarat jambu bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Nyan mandum ka peujuangan peungorbanan. Maka bék bacut takalon, bék bacut tangieng, kadang roh salah, roh khilaf gurée ka tacaci, malah tamaki, apalagi roh tahina. Bulom lawét-lawét nyoe, masa-masa nyoe malah ka viral-viral bak internet, bak YouTube, bak TikTok. Na sidroe nyang ka ilhab i luwa nanggroe nan turi, Abu Syik ureuëng pungo nan turi. Maka rayeuk that jasa-jasa gurée. Yang mulia dan terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah nyang ka neumeususah payah neupeugét acara indah lagée nyoe rupa. Maka, ya. Oh, geusé keunoe, ya. Ya, ya, beres. Ya. Nya, ka mantap. Nya. Beres that panitia galak, lagée nyoe lôn pike keuneuk beuet lôn-lôn tanyoe. Rab meuramah. Peue hana gét trang lôn ilée peue nyoe sang ka teuh lampu sangén na deuh lôn keunan. Yang mulia dan terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah nyang ka meususah payah neupeugét acara indah lagée nyoe rupa. Nyoe keuh sibagai bukti dan saksi bahwa bak gampông nyoe mantong terikat persatuan dan kesatuan antara aneuk muda ngon ureuëng tuha. Nyoe keuh sibagai bukti dan saksi bahwa bak gampông nyang mulia nyoe mantong terbina kesatuan dan persatuan antara ureuëng tuha ngon aneuk muda. Nyoe keuh contoh-contoh pemuda yang dicintai oleh Allah. Dan nyoe keuh contoh-contoh pemuda yang neusukai oleh Rasulullah. Nyoe keuh contoh-contoh pemuda nyang mantong ikot wasiat nek jameun. Kiban geuwasiet lé nek jameun, meunoe mi. Keutika geutanyoe peumuda tatreun dari rumoh, dilée baroe sokon rumoh, rumoh Aceh, mantong rumoh Aceh inoe mi. Mantong meutuwah, lagée meunasah tanyoe nyan sang cit mirip bacut mantong rumoh Aceh. Ai, keutika tanyoe peumuda tatreun dari rumoh, nyoe lôn peugah wasiat Abu Chik bacut. Meunan tatreun dari rumoh, meunan tabloh bak aki rinyeun teurakhir. Kadang Abu Chik teungoh geupeugöt raga bak aki rinyeun rumoh. Kadang Mak Chik teungoh geumanyum tika bak aki rinyeun rumoh. Meunan tabloh geutanyoe peumuda bak aki rinyeun teurakhir, geuwasiet lé Abu Chik bak geutanyoe cucoe. Peue geukheun, "Cucoe, eu!" Hana teuôt geuh cucoe. Abu Chik teuh geumeuhôi cucoe. Ka that ramé cucoe malam nyoe lagoe. Nyoe pat saboh tumpôk, iho saboh kawan, yeh pat ngon kai meugrôp-grôp, nyan pat ikeue hana sie lam leumueng. Nyan nyang tapareksa sang lam jilbab na. Na, bék neupeugah hana, lôn turi neuh, lôn turi neuh. Ilôn na kujak ileumé keudoktoran kutuoh that nyan. Ka that ramé biak aneuk miet malam nyoe inoe. Peue hana troh program KB keunoe peue ilée. Peue ka khém awak droe hana kateupeue. Ilôn mi paleng mangat lôn peugah haba beuleu aneuk miet. Kok galak aku. Nyoe bidai na teumpat tapeugah haba ureueng tuha teuduek-duek ma aneuk miet tan. Aleh hana meu-eu ma aneuk miet peugampông nyan, nyan pih hom. Nyan ka, ai, nyoe teuôt beurayeuk Abu Chik deungon geumeuhôi cucoe. Sigoe teuk. Lôn neupeugah wasiat Abu Chik. Cucoe, eu. Peue roh? Bék eu pucit? Wan, nyoe sigoe teuk beuseumangat, hai nyang tuha-tuha, seuôt cit, hai cucoe, cucoe thon 70 jameun. Sigoe teuk. Cucoe, eu. Beumeusaboh até, hai cucoe, bék cre-bre nibak akidah. Islamiyah beugöt tajaga, nyan phon tapeukong tapeudong beupah, agama Allah beutatem bela. Maka momentum dakwah memperingati Maulidin Nabi bahagian dari syiar Islami, juga bahagian dari membela agama Allah. Yang mulia dan terhormat kepada seluruh tamu undangan yang hana kureueng rasa hormat, apabila hana lôn sebutkan satu persatunya, juga kepada mi ngon ayah, nyoe malam pih ka jula lôn ringkah laju penghormatan kemuliaan malam nyoe, troh bak aneuk miet nyang cék-cék hingga nek kapék. Nyoe ka abéh mandum-mandum. Nyan, mi. Mi, alhamdulillah. Bak malam nyoe lôn meurasa terharu dan bangga. Seunang até lôn. Pakon teuma seunang até droen malam nyoe, Teungku? Peurtama, watée troh keunoe ulôn tuan geusambot malah geujak preh lom. Ideh bak meuseujid meunoe. Lheueh geupreh bak meuseujid ideh geujak ba lôn geujak bi khanduri lom bak warong. Geubi sie manok, sie iték, udeueng wat. Pokok jih udeueng na wat, aléh 40 wat, aléh 10 wat. Nyang wat ina. Nyan eu kudeueng na that timang lôn malam nyoe hana nyoe bungkôk peungaroh udeueng nyoe. Oh, lheueh nyan troh keunoe geusambot lom nyoe pat gurée ulôn tuan kamoe ceurita-ceurita lom meunoe rupa jih ka lheueh na peureunah lôn baca khutubah lom inoe awai-awai watée mantong almarhum sigohlom gurée mungken bak imum cit. Alhamdulillah mi. Maka ulôn tuan watée troh keunoe hana lôn rasakan bahagian tamu lam gampông nyoe. Tapi bak lôn rasakan lôn tuan hadir bak malam nyoe bahagian dari keuluwarga bak gampông nyoe. Malah lôn meunyum-peunyum kang hadir malam nyoe aneuk droeneuh. Mi meutuwah, maka ulôn tuan bahagia, seunang até, seunang badan, bahagia pikeran. Teuma neutanyong lé droeneuh, "Teungku, na lôn. Droeneuh seunang malam nyoe Teungku hadir u gampông kamoe?" "Seunang." "Bahagia Teungku hadir?" "Bahagia." "Teuma droeneuh ka seunang malam nyoe, ka bahagia. Teuma kamoe na bahagia malam nyoe?" "Bahagia mi." "Teuma Teungku dumna bahagia kamoe bak malam nyoe?" "Mi, droeneuh nyang ka hadir bak malam nyoe, seutidak jih na lhée boh keubahagiaan droeneuh. Peurtama, watée neubeurangkat meunoe dari rumoh, silop nyang neusôk, aki nyang neubeuet, teuôt nyang neugrak, neuniet lam até, seunang badan, neukasat lam pikeran, hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe deungon maksud neujak peuringati Maulid Nabi, deungon maksud neujak peurayeuk uroe lahé Nabi, juga deungon maksud neujak tuntut ileumèe. Maka neupeugah, soe mantong nyang beurangkat dari rumoh deungon tujuan jak tuntut ileumèe, maka neukheun lé Allah bak malaikat nyan, "Malaikat lôn, kalon siat u donya, hamba lôn bak malam nyoe peunoh deungon keumuliaan dan keubahgiaan. Rumoh lumpah hék nyang ka ipeugöt i kubah. Teumpat éh nyang eumpuk bak jiéh malam nyoe hana jiéh, jikubah. Teumpat duek nyang ka jibloe hana jiduek. Rela rumoh dikubah, rela teumpat éh dikubah, rela teumpat duek hana jiduek, jibeudôh jibeurangkat jak hadir bak majeulis ilmu. Maka malaikat treun keunoe u bumoe, peupayong mereka." Maka neupeugah, ureuëng nyang beurangkat dari rumoh tujuan geujak tuntut ileumèe, nyan geupeupayong di bawah sayeuep malaikat, geuintat troh bak teumpat lagèe nyoe. "Mi, malam nyoe droeneuh ka geupeupayong meunoe di bawah sayeuep malaikat. Na seunang, na seunang. Na bahagia, na bahagia." Ka saboh. Nyang keudua, tanyoe tabeurangkat dari rumoh, taniet lam até hadir keu majeulis ilmu. Boh bak majeulis ilmu lagèe malam nyoe, ataupun bak beuet na gurèe-gurèe seumeubeuet di balè, di dayah, di meunasah, di masjid. Meunan droeneuh teubiet dari rumoh, saboh langkah nyang neubeuet, sigoe teuôt nyang meugrak, Allah neucatat keubajikan, neuhapos keuburukan. Langkah nyang neubeuet neucatat keubajikan, langkah nyang neugrak neucatat, neuhapos keuburukan. Keubajikan neutuléh, keuburukan neuhapos. Dumna boh langkah neujak u rumoh meunoe, na neubileueng neujak keunoe padum boh langkah? Hana pane kuteumé bileueng teungku, kué Honda. Saban cit hitungan. Sabab bèk na reuncana teuk watèe woe hana ék Honda lé bah keuneuk jak ngon tapak. Saban cit hitungan, teuma lôn tanyong bak droeneuh, dumna langkah geuhitong troh bak majeulis ilmu nyang lagèe nyoe, keubajikan neutuléh, keuburukan neuhapos. Na seunang, na seunang. Na bahagia, na bahagia. Ka dua keubahagiaan droeneuh malam nyoe. Nyang keulhèe, simeurangkasoe mantong dibeurangkat dari rumoh. Tujuan lam até jak meununtut ileumèe agama, hadir di majeulis ilmu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan pahala laksana seumayang sunat 1000 rakaat. Nyoe dumnan gurèe. Ateueh meunoe na gurèe likot na raho tapeusahéh ju adak salah-salah teumi. Nyoe gurèe lagèe 1000 rakaat. Nyoe kan? Nyoe. Nyan. Mi, hadir droeneuh keunoe malam nyoe, nyoe hikmah jih lagèe ka lheueh neuseumayang sunat 1000 rakaat. Padum rakaat? Ék taseumayang sunat 1000 rakaat? Adak neukheun ék pih han ék. Meupuasa mantong 20 rakaat le tan ureuëng. Malam phon han lom lasah. Nyan bak lôn ideh, nyoe malam phon han lom lasah, ateueh peulanta meusot-sot ureuëng. Sampai na ureuëng keu keuchik beungéh. Meupakè ngon keuchik malam phon. Itumpang tinggi lom keu keuchik. Kiban keuchik. Lheueh tapeuék ka meuthon ka duek keu keuchik meulasah hai teupeu beurayeuk. Nyoe ka lagèe nyoe watèe taneuk jak seumayang tarawèh, hana tateupat meudong, pih lumpah deugè teuh lagèe nyoe. Geudeungoe lé keuchik, lheueh tarawèh geuduek ju pakat ngon teungku imum, tuha peuet tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Geukheun bak teungku imum, "Ho teungku imum, na lôn, that meulasah ka jeuet tapeurayeuk." Pakon, na ureuëng meunoe meupèk-pèk ideh keu kèe gadai ja ku dikeue. Ipeugah hana kupeurayeuk-rayeuk meulasah. Pakon meunan hana pat dong icom lasah seumayang tarawèh. Geutho teungku imum, neusabai lé siat. Neupreh meupadum malam teuk. Malam 17, tinggai 17. Malam 23, tinggai tujoh. Malam 27, tinggai peuet, teungku imum, teungku keuchik, tuha peuet, tuha lapan, awak uruek fitrah. Dum 20 rakaat teungku meutuwah seumayang tarawèh hana ureuëng. Neujak seumayang sunat 1000 rakaat. Piôh-piôh. Adapun taneuk peubuet siuroe simalam 1000 rakaat, sang-sang pih hana mi dumnan rakaat. Boh jak teuhitong seumayang sunat lé siat, taingat-ingat lom nyak teuingat tateurawai, taneuk eu na 1000 rakaat, patéh tamulai phon. Tacok bak mugrib ilée phon. Bak mugrib. Atau tacok phon bak leuhô mantong ilée, bak leuhô. Bak leuhô, sigohlom leuhô na sunat dua rakaat, lheueh leuhô dua rakaat. Padum ka? Peuet. Ka troh bak asar. Sigohlom asar dua rakaat, lheueh asar hana rakaat. Padum ka? Nam. Ka troh watée mugrib. Sigohlom mugrib dua rakaat, lheueh mugrib dua rakaat. Padum ka? Tak hék ka matematik lagée Allah. Nam tamah peuet padum? Sigohlom mugrib dua rakaat, lheueh mugrib dua rakaat, ka 10. Nyan pun sigohlom mugrib dua rakaat, baru tateumé seumayang sunat qabliyah ketika azan berkumandang, tanyoe ka ateueh tika musala. Meunan azan di masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tanyoe ka teudong ateueh tika musala, leukom-leukom ka beureh, tateukeubi, "Allahu Akbar." Nyan meuteumé seumayang sunat idong dua rakaat. Tapi meunyoe teungoh hayya 'alas shalah di masjid, droeneuh mantong likot, ayan bak jaroe, lam ayan lhok, pi, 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 pi. Pipi. Hai Abu, hôi, tek lati agam hana iwoe. Geuseuôt Abu, sang ka ijak bak rumoh sinah nyan. Inoe tek inong ka keumaroe mandum. Ya mita barô laén, arah, nyan neupeugah bak sinah. Óh watée na itoh boh iték jih, neuyue jok keu lôn meulhèe babah. Ék meuteumé seumayang sunat sigohlom mugrib dua rakaat? Han. Atawa mantong peumasa eungkôt lhèe krek teuk. Atawa teungoh hayya 'alal falah, teungoh manoe. Geutanyoe jika biasa, asai ka azan mugrib, jika su meuruwang teuk. Nyoe mi, neu lakoe neuladôm, na mandum cit lakoe tanyoe, neulom nyoe pukon. Asai ka mugrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Brum, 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 su ié bak mon. Teungoh azan, teungoh manoe, teungoh azan, teungoh uet kalang bak mon. Ha, bak lôn, bak daerah lôn ideh, mon hana gohlom mandum lam rumoh, mantong mon i luwa rumoh. Ha, bak mon nyan sampéng geupeugah keupalang. Lam keupalang na bak u sibak cit geumita pat bak u nyang jeuet geupeugah keupalang. Nyang keu bak u, bak u nyan geuuet kalang keudroe geuh. Teungoh hayya 'alal falah, teungoh geuuet kalang bak bak u, grak. Grak, ukoran bak u hana lé reukieh kalon, meunyoe 17 Agustus bak u geuh nyan tiap beuet taba u lapangan. Ukoran tupèe teumé cén uyueb. Pike lé tupèe, teungoh mugreb, teungoh geumanoe raya tupèe yueng tupèe dadeuh. Ém teumé seumayang sunat sigohlom mugreb dua rakaat. Takheun ju keudeh ka saleh teuh meuteumé ju keudeh. Lheueh mugreb dua rakaat, peuet 10. Ka troh watée insya. Sigohlom insya na seumayang sunat dua rakaat, lheueh insya dua rakaat. Padum ka? 14. Óh lheueh nyan dudoe ka teungeut noh. Jaga neupoh 2, poh 3. Ho neujak? Jak tueng iék gata jalok ko. Ho neujak ilée? Jak seumayang sunat tahajud na toe neupeubuet. Na meutuwah, na pakat peubuet malam nyoe. Mi cukôp le fadilah seumayang tahajud, óh watée gob teungeut tanyoe jaga. Neukalon neutatap lé Allah Nyang Mahakuasa, doa-doa neukabulkan. Rezeki-rezeki neupeumudah, pajan nyan bangun di keuheuningan malam, tahajud troh teuka. Maka mi bak malam nyoe dum nan hikmah meunan pakat seumayang tahajud na pakat. Beurayeuk neuseuôt nyan ék tabeudôh malam nyoe phon taseumayang tahajud na pakat, na pakat. Nyang geudeungoe lé malaikat. Bék malam nyoe ka peugah lé malaikat, bak dakwah meunoe, bak seuôt gob-gob, hana meuteumé seuôt. Teupeugah seumayang tahajud nyoe ka seumeuplah. Nyan, boka. Ka lheueh seumayang tahajud padum ka, hana meudum pih kali nyoe. Dua rakaat. Padum? 16. Tatôk ngon witir dua rakaat, padum ka? Lhée rakaat. Lapan, 19 aju tabu. Ha, tatôk ngon witir lhée boh rakaat. Óh lheueh nyan ka troh suboh, sigohlom suboh dua rakaat, lheueh suboh hana rakaat, padum ka? 21. Ka lheueh manoe-manoe beungoh poh 9, poh 10, na sunat saboh teuk inan, duha. Tamah dua rakaat, padum ka? 23. Na ureuëng peubuet. Meunyo peugah tanyong peubuet. 23 rakaat, that takarat. Hana cit siribée lagoe. Tapi hadir droeneuh bak malam nyoe neubi rahmat lé Allah, neubi nikmat lé Allah, neubi pahala laksana ka lheueh neuseumayang sunat 1000 rakaat. Mi, kon pun neujak bak malam nyoe. Adapun di malam-malam nyang laén, na beuet di meunasah, na beuet di meuseujid, na beuet i dayah, na beuet i balée, neujak. Alah, hai Teungku, hék kutatan, han ék kujak, neuyue jak intat bak lakoe neuh. Han geutem intat meunyoe bak beuet neujak keudroe neuh, tapi lakée izin ilée, meunyoe hana izin, han jijak cit. Alah, hai Teungku, teungeut kutat-that, i meulasah neuéh. Bantah-bantah jeuet neuba hana peue-peue, sabab meunoe geupeugah di dalam hadis, soe mantong jak bak majeulis ilmu, watée troh bak teumpat hana iteumuléh. Hana iteumuléh, malah hana, malah teungeut lom. Saban cit meurumpok pahala. Nyang keujeuet idroen asai ka seupôt, meunyoe na beuet, meuseu teungeut neuthat-that neuwoe blang, neucok bantai-bantai guléng saboh neugapiet laju. Sam neugapiet. Neujak bak jalan geukheun lé Kak Muna, "Hai, ho ka neujak nyan?" "Ka bantai-bantai guléng, peue ka karu i rumoh?" "Kon hai, masa ilôn karu nyan, lakoe seutia, kucinta droe ku keu lakoe nyan. Adak lagée-lagée nyan akai lôn han karu keu lagée droe siat prang donya keu lhée ya." Kan bék kapeugah nyan, nyan bantai-bantai guléng ka lam keuneupit ho keuneuk jak, "Hai, keuneuk jak seumayang sunat 1000 rakaat." Nyang keujeuet bék pre-pre bak beuet, na neudeungoe? Maka alhamdulillah, bak malam nyoe lôn seunang bahagia, droeneuh seunang bahagia. Bak malam nyoe ka neutinggaikan segala teumpat, ka neutinggaikan segala aktivitas, hadir bak saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam, angén jipot, ié embôn rhot leupie teurasa, tapi geutanyoe rela. Maksud dan tujuan hana laén untuk memperingati Isra Mi'raj. Mubuat laju. Meujan-jan ka Isra Mi'raj di droeneuh. Peue lé nyang beutôi? Maulid na. Maulid Nabi pun cit rat. Neuk, soe nan Nabi geutanyoe? Meutuwah. Ayah Nabi? Abdullah. Nek Nabi dari ayah? Abdul Muttalib. Seungab droe keu teuma. Nek Nabi dari mak geuh? Soal jika kita ditanyai orang, siapakah nenek Nabi dari mamaknya? Abu Lahab droe. Walid. Wahab, hau? Wahab. Ka. Pertanyaannya, Teungku, na lôn. Pakon Abdullah sampai neumeunikah ngon Aminah? Peu kheueh faktor keubeutulan? Peu kheueh bak geujak-jak bak pasai ka meuturi Aminah dudoe jatoh cinta? Lagée kheun lawan nyoe, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali? Dari mana datangnya cinta, dari seutang itreun bak neujari? Pat teuka phon, keujeuet keujadian sampai-sampai ngon Aminah. Meunoe seujarah mi. Bak saboh malam, Abdul Muttalib, ayahnya Abdullah, neumeulumpoe Teungku meutuwah. Peue neumeulumpoe? Lumpoe bak malam nyan seuolah-olah bak rumoh Abdul Muttalib jitimoh sibak bak kayée. Bak kayée nyang jitimoh nyan menjulang tinggi, batangnya begitu kuat dan indah, tetapi cabang-cabangnya hanya sebelah. Arti jih, cabeueng nyang cukôp that lagak, cabeueng nyang cukôp that reundang, jitimoh hanya siblah blah rot wie, hana siblah teuk blah rot uneuen. Beungoh nyan Abdul Muttalib pun jaga. Watée jaga Abdul Muttalib beudôh geujak lah bak peuntatbir mimpi, geujak seutôt ureuëng nyang muphom boh makna mimpi. Ka meurumpok, watée meurumpok geutanyong bahasa tanyoe meunoe, "Abu, na lôn. Lôn tuan beuklam lôn meulumpoe." "Gét. Peue nyang talumpoe?" "Meunoe, lam rumoh lôn seolah-olah jitimoh sibak bak kayée. Bak kayée nyang timoh nyan meulumpah raya, pun menjulang tinggi ke atas, sangat kokoh, pun kelihatan begitu indah. Akan teutapi nyang hireuen lôn, cabeueng-cabeueng nyang di ateueh nyan hana timoh meusikulileng, hanya siblah cabeueng itimoh. Peue geurangan nyang teujadi?" Neubi makna akan makna itu mimpi. Geujaweueb lé ureuëng peuntakbir mimpi nyan, "Abdul Muthalib, bahagia gata, seunang até, bahagia badan, seunang pikeran. Hai, nyoe kheueh akan datang dan akan hadir seorang rasul, seorang nabi, penutup segala nabi, penutup segala rasul, rahmatan lil alamin. Abdul Muthalib, akan lahé dari keturunan gata sidroe nabi dan sidroe rasul nyang mampu meurombak wajah dunia nyoe menjadi dunia yang dicintai oleh Tuhannya. Akan hadir dari keturunanmu seorang nabi dan seorang rasul. Tapi hai Abdul Muthalib, hi sang-sang han sempurna, lagée sang-sang hi hana jroh, meunyoe judo gata nyan kon aneuëk daripada Wahab. Meunyoe meunan, barô lahé sidroe nabi, barô lahé sidroe rasul, jak mita judo, tapi aneuëk Wahab." Beudôh Abdul Muthalib, geujak, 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 geuseutôt, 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 meurumpoklah Abdul Wahab, duek punya duek, haba punya haba, cerita punya cerita. Singkat sejarah, jadilah pernikahan Abdullah dengan Aminah. Pernikahan pun terjadi. Nur dari Abdullah ka meupisah bak Aminah. Aminah pun neumengandung. Bertepatan bak uroe Senin, 12 Rabiul Awal, antara malam ngon uroe, antara malam dengan pagi, ketika jiteubiet fajar, inan kheueh lahé Baginda Rasul Mustafa, treunlah Asiah, treunlah Maryam sebagai bidan bak watée nyan. Rasulullah pun lahé. Ketika lahé Baginda Nabi, Makkah dan Madinah pungoh meujeurulah. Makkah dan Madinah seumerbak wanginya. Angén-angén nyang teungoh jipot piôh siat. Riyeuk-riyeuk nyang teungoh bergelombang berhenti sejenak. Keuadaan bumoe bergetar hingga troh u Romawi. Karena getarannya yang sangat luar biasa, patong-patong nyang teungoh jiseumbah lé kafé anco. Di Paris, apui nyang teungoh jiseumbah lé Majusi padam. Bulan dan matahari, karena pada ketika itu bulan pun masih ada, matahari pun sudah mulai nampak, bulan bergetar, matahari pun bergetar. Keadaan alam begitu senyapnya bak watée nyan kheueh lahé Baginda Rasul Mustafa. Watée keujadian lagée nyan Abdul Muthalib, gobnyan bak Ka'bah idéh, teukeujot noh, neuteubiet u luwa neuneuk kalon peue geurangan nyang teujadi, hantom dilée baroesokon keujadian nyang lagée nyan rupa, ban neukalon keudéh bak rumoh droeneuh, bak rumohnya Aminah, jiteubiet cahya meujeurulah, troh keudéh u langét keutujoh teurasa. Inan kheueh Abdul Muthalib seraya bergegas kembali beliau melihat cucunya nyang troh lam lumpoe meunoe, nyang teubayang awai, iteubiet sibak bak kayée bak rumoh nyang menjulang tinggi, itulah Muhammad. Neucok cucoe, neuba bak Ka'bah, dan bak watée nyan neupeurasi nama Muhammad. Sampoe na ureuëng komplain, Teungku. Sampoe kheun, "Hai Abdul Muthalib, pakon tiep boh nan Muhammad? Hana lom nan lam seujarah, gohlom na nan ureuëng-ureuëng awai, lam keuturonan Quraisy hana nan Muhammad." Neupeugah lé Abdul Muthalib, "Nyan nama pilihanku dan itu nama yang terbaik." Nyoe kheueh mi lahé 12 Rabiul Awal. Seunang até. Makhluk-makhluk Allah seunang. Óh neucok lé Abdul Muthalib neuba bak binéh laôt, eungkôt jigrôp-grôp. Eungkôt surée jichén, eungkôt paáh digrôp, eungkôt biléh jigrôp, troh bak sabée adak manyak chén cit jih. Nyan dum seunang lahé na, dum Nabi watée lahé gohlom geubeujuang. Dum nan seunang umat, dum nan seunang makhluk Allah bak sambot uroe lahé Nabi. Peue lom geutanyoe nyang dumnoe ka peujuangan Nabi. Neuba Islam nyang ka indah lagée nyoe, ék han seunang até teuh, ék han bahagia teuh, maka sudah tentu layak dan pantas geutanyoe taperingati lagée nyoe. Mi, peringatan Maulid Nabi kon geutanyoe mantong nyang peubuet. Hampir seluruh dunia, malah ureuëng nyang peurtama peugét Maulid Nabi, soe mi? Sultan Salahuddin Al-Ayyub, nyan ureuëng peurtama peugét Maulud Nabi. Pertanyaan, pakon Sultan Salahuddin Al-Ayyubi neupeugét Maulud? Nyan sangkan ya ba sumbangan nyoe. Oh, bék tajam-tajam that neuba peuluwang. Nya, bacut-bacut, bacut-bacut, neujak, neujak, neujak. Nyan meunyoe hana geutiek-tiek, bék neuminah-minah. Ah, neutiek ju beuleu-leu mi, seureukah teuh malam nyoe. Kadang putra keuneuk peugét lom mi gurée nyoe nyang kureueng-kureueng ka. Nyan, neuseumeukah aju. Ah, bék tajam-tajam that neuba peuluwang, bék tajam that neuba peuluwang. Droeneuh pih beuleu akai, nyang peunteng jaroe ka meuculok lam karton. Tapi bék gadôh atra kana. Nyoe hai meuteuk meunoe. Hana tatiek ka malée ngon-ngon teuh. Pulom ngon teuh kuat peugah bai sampai cukéh ngon laén hai. Ka eu geuh nyan puléh-puléh kriet geuh. Nya, lagée nyan, droe peunteng jaroe ju ka meuculok keunan. Hana neudeungoe lé lagoe. Hah? Mi hana neudeungoe lé lagoe. Pakon peringatan Maulid diperingati, malah hingga 2/3 belahan dunia? Pakon? Karena disambut makhluk yang agung, Saidina Rasul agungnya Baginda Nabi. Pakon agung? Pertama mi, keagungannya Baginda Nabi, tidak ada nama di dunia ini yang disebutkan lagée disebutkan keu nama Baginda Nabi. Dumna le ureuëng Islam lam donya nyoe nyang tiep uroe geuseumayang limong boh watée, bak azan kon mantong ka sebutkan nama Nabi Muhammad. Bak tahiyat awal, bak tahiyat akhir, cit kali siat siuroe simalam limong boh watée, padum reutôh miliar manusia lam donya nyoe, dumna ureuëng ucapkan nama Nabi, na agung mi, na agung. Na nabi nyang laén nyang lagée nyan na? Hana. Nyang keudua, dumna keuagungannya Nabi Muhammad, mukjizatnya nyang luar biasa, nyang cukôp that le, hana peue peubandeng-bandeng, han soe saéng mukjizat Nabi. Nabi-nabi laén na cit mukjizat, tapi hana le. Nabi Muhammad jai that-that, kon sigoe that, dua that. Le that-that mukjizat Nabi. Pakriban mukjizat Nabi sampai lam seujarah, buleuen i langét itreun keunoe bumoe. Óh watée jiteuntang lé ureuëng kafé, ikheun bak Rasulullah, "Muhammad, na lôn." "Gata nabi, gata rasul?" "Nyo." "Beulée langét nyan teupo?" "Atra Tuhan, atra Allah." "Teuma gata toe ngon Allah?" "Toe." "Buleuen nyan ci peutreun sagai keunoe u donya, meunyoe gata toe ngon Allah, gata sibagai rasul." Rasulullah neumunajat bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn ka jitantang bak uroe nyoe, ya Allah. Neupeudeuh tanda keubeusaran Droen, ya Allah." Neumohon lé Rasulullah, buleuen beujitreun keunoe u donya. Jitreun buleuen teuplah dua, Teungku meutuwah. Teuplah dua. Ho jitreun? Ateueh gunong idong. Siblah. Na riwayat nyang mengatakan dari nek-nek geutanyoe jameun, buleuen di langét jitreun keunoe bumoe. Itamong rot sapai wie jiteubiet blah unun, lumpah hireuen kafé ceulaka. Nyan haba geupantok lé nek tanyoe jameun. Meunyoe meunan agong rasul, mukjizat buleuen jitreun keunoe u do. Toh lom mukjizat Nabi antara laén bak kayée nyang mi meutuwah. Teungoh jidong bak kurma ideh kheun lé sidroe kafé, "Muhammad, gata nabi nyoe, gata rasul nyoe, hai, bak kurma nyang jiôh jih, ci siat keunoe bijak ukeue lôn keuneuk kalon gata hayeue that-that." Neumunajat bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Bék malée lôn, ya Allah, bak uroe nyoe. Sampai neuhôi bak kuruma, bak kuruma keunong ilée siat. Jibeudôh bak kuruma lagée na gaki jih. Peudahai nyan saboh tumbuhan nyang seucara kasat mata takalon lagée nyoe hi hana nyawa dan sabagai jih. Tapi ban neukawot lé Nabi, kuruma keunong ilée siat. Ikeue Rasulullah idong. Isujud. Nyan mukjizat Nabi. Nyang droe hana pun jak teh nyan, hai peuti. Itanyoe bupu bak kuruma aneuk tatahôi plueng. Nyak, keunoe keujak siat. Ban taeu ka hana ilée. Mukjizat na. Toh lom keuagungannya Rasulullah sampai jiperingati hari-hari kelahirannya. Reuôh Nabi mukjizat. Peue muphom, reuôhnya bau kasturi. Reuôh. Reuôh. Bahasa Indonesia peue rah? Peue reuôh syedara? Ha? Oh, keuringat. Rah hana muphom lé. Keuringat Nabi bèe kasturi. Meuseu neujak Rasulullah sab, neujak bak jalan. Neujak duek rapat bak deungon sahabat, itibée reuôh kadang bak neujak. Nyan jak sahabat lakée meu'ah Rasulullah meu'ah boh, neubi keuringat biôk sab wangi that-that jép boh bak bajée. Geuwoe rumoh kadang beukeuringat. Yeh, Aisyah ka teupreh rumoh, "Oh, suami lôn ka troh woe, meutuwah bahagia neuduek ilée." Beudôh Aisyah sab geucok reuôh, reuôh kadang inoe bak takue, sab geucok reuôh, pleue bak bajée, wangi kasturi. Nyan hana pun jak teh droe nyan. Hai neuteh neucuba jeuet cit pat tateu'oh. Singoh meunan geuwoe hék kadang jak muguen kot, pat kadang jak ba aneuk pineung troh rumoh. Oh, suami lôn ka troh neuwoe, beugetiek sigoe. Nyan bék bajée neusampoe, han leugleh dan neuboh bai klin. Mukjizat na, begitulah agung, le that-that teungku meutuwah, kon puluhan, ratusan mukjizat Nabi. Kemudian Rasulullah itu makhluk yang begitu tinggi, manusia yang begitu sempurna. Peue nyang sempurna? Lahé, fisik Nabi sempurna, baten, até Nabi cukup bèrèh, karena sempurnanya akhlak, karena sempurnanya até, akai neucukup that göt, wab göt that akai Nabi, hingga dipuji-puji kemuliaannya. Ipujoe-pujoe Rasulullah. Tha pujoe ureuëng meuiman. Han tateu'oh peugah agong teungku, meunyoe tajak u Madinah, tajak u Madinah, tajak umrah, bak kubu Nabi han leupah teuh. Rot keue kubu Nabi meutulak-tulak, meukajon-kajon bak lisan, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habibullah, assalamu alaika ya Nabiullah." Meusak-sak ikeue kubu Nabi. Bahkan akhlaknya yang luar biasa, dipuji-puji oleh orang beriman. Tanyoe pun mi sabe-sabe tapujoe na. Rupanya akhlaknya nyang siat teuk akan tagambarkan saboh-saboh, kon hanya ureuëng meuiman pujoe-pujoe teungku meutuwah, troh bak awak kafé ipujoe Nabi. Nyan dum gét akhlak. Sebagai bukti meutuléh lam saboh buku nyang ikarang lé awak Amerika, meunyoe hana salah lôn, namanya Doktor Hart dalam bukunya I Want the Hundred. Na neuteupeue hundred nyan? Bahasa Inggris nyan. Bahasa Inggris na neuteu'oh. Nyan pih hana, adak tinggai ninoe beujeuet bahasa Inggris sikrek dua. Soe teu'oh kadai jak awak Amerika ya tanyong bak droeneuh, "How are you?" Bék neujaweueb, "I love you." Bék ilée jeuet bahasa Inggris. Hai bahasa paling mangat lam donya nyoe bahasa Inggris. Meunurot lôn, ngon bahasa Indonesia leubeh mudah bahasa Inggris. Nyang keujeuet bék hék-hék awak droe ka meurunoe bahasa Inggris. Jih bahasa Inggris meunoe. Nyang peunteng na gunci sagai laju jeuet bahasa Inggris. Ah, gunci Inggris. Bloe gunci Inggris sagai kira teupo. Hai peue susah, bahasa Inggris tinggai tarombak sagai jih. Meunyoe bak ujong bahasa Indonesia i, troh bak bahasa Inggris teutap cun cara baca. Contoh, televisi bahasa Inggris, television, komunikasi, communication, politisi, politician, mobilisasi, mobilization, terasi. Nah, ka nyoe neukalon. Terasi, tradition. Woi pasi, woi passion. Kameng gasi, kameng gation. Bu basi, bu baison. Duek ateueh kursi lagèe nyan, duek ateueh kurucon. Abang gaci, nyan ngon bèk neukheun prang. Oh lheueh nyan bahasa Inggréh dari tas jeuet keu tea. Meunyoe bak ujong bahasa Indonesia tas, nyan troh bak bahasa Inggréh teutab tea cara baca. Contoh, fakultas bahasa Inggréh, fakulti identitas, identiti mobilitas, mobiliti polantas, peue pelinti droe. Meuka lheueh aju geuseuôt polantas pelinti. Polantas, polanti. Konektivitas, konektiviti, mobilitas, mobiliti, kertas, kerti, mubuat. Buka meunyoe kheun ureueng tuha, seuleubuk itam, seuleubuk mirah, ulang bak masalah nyang moho punca. Doktor Hurt dalam bukunya Awan, idroe kuteupue bak kukheun bahasa nyan, puih cit. Ituléh mi meutuwah. Ipeugöt peunelitian. Peue peunelitian ipeugöt, ipeusapat ubena tokoh dari masa Nabi Allah Adam hingga masa kekinian, manusia yang paling banyak pengikutnya, manusia yang paling agung akhlaknya, manusia yang paling baik orangnya, yang paling mulia orangnya, itulah pada urutan pertama Muhammad Rasul Mustafa, agung baginda Nabi. Dumna keuagongan sampai dipuja-puja, kon hanya manusia nyang meumuji. Troh bak malaikat neupuja keuagongannya Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kon hanya malaikat, troh bak Allah neupuja Nabi. Kon hanya makhluk, Khalek meumuji Nabi. Sabab meunoe, manusia puja manusia nyan biasa. Allah puja manusia nyan nyang luar biasa. Manusia puja manusia nyan biasa. Daleh tanyoe pih mi kan sering puja-puja teumi kan, nyo kan? Kan sering puja-puja, pulom tanyoe ureueng inong biasa. Meuseupôt, bajèe ka lheueh tasôk, beudak ka na bak muka, kencu ka na bak bibi. Ikheun lé ngon, "Oma, gata tari uroe nyoe, huh?" Pulom ureueng inong teungku tatem kheun tari. Ureueng inong daripada tabi sikaméng, göt takheun tari. Nyoe mi kan, nyoe ju kudeh neukheun. Nyoe nyang geupuja wan. Nyoe bit nyoe, cit teh hana patéh nyoe. Beukayém takheun-kheun tari, beuthat karunyoe, tari cit. Oh, pane paih sabe ka tuha. Nyan, nyang meusti takheun keu oman, hai mai, deuseupôt nyoe. Aku kana lumpah tari teukeudeh ka lagèe Evie Tamala. Nyan laju, ya, ya beutôi, hai neupeugah. Nyan meunan geudeungoe kata-kata tari, ukoran seunang, abéh seunang geuh. Ukoran seunang, kumang bak hidong, ubé puam. Allah na neupujoe tanyoe. Dalam teuntai, manusia pujoe manusia nyan biasa. Tapi Muhammad Rasul Mustafa neupujoe lé Allah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Akhlaknya luar biasa. Maka mi na galak tanyoe beuneupujoe lé Allah. Neuseuôt hai bèk tinggi-tinggi lôn. Tantang lagèe hana sayang lé keu lôn keunoe. Lôn tanyong lom. Na galak beuneupujoe lé Allah? Na galak beuneupeumulia lé Allah? Beugöt akhlak, beugöt ha. Wah, HP roh. Beugöt HP keuneuk mita Oppo Reno 18 teuma teuk lom. Beugöt ha, até. Rasulullah mulia karena akhlaknya. Rasulullah mulia karena hatinya. Tanyoe nyak mulia di sisi Allah, nyoe beugöt, nyoe beubereh. Pakon? Karena siuroe-uroe Allah neutatap hamba-Nya bak hati. Nyoe droeneuh, nyoe tanyoe mandum nyoe. Pat nyang neukalon lé Allah bak até. Na dali teungku meutuwah hadih baginda Nabi. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidak melihat kepada wajahmu. Allah hana neukalon bak wajah ta. Nyoe wajah teuh na neukalon lé Allah. Hana, meunyoe bak wajah jeuet keu tanda keumuliaan sidroe-droe manusia, maka sungguh hana mulia awak-awak blah rot deh peureuti awak kulét itam, keureuna peureuti awak Kamerun nyan.